Ami no ta bou dje impreshon niun momento so ku m'a kometé e delito di opruien. Ami ta bou dje impreshon ku mi tabata aktua bou di libertat di ekspreshon. Mi a wòrdu akusá di opruien pa Ministerio Públiko. I opruien tin nada ménos, si mi no ta fout, sinku aña di kastigu di prizon pa opruien. Opruien ta bisa ku bo mester zet aan e pueblo pa kometé violensia kontra un organ, entre otro manera Korte òf Ministerio Públiko den e kaso aki. Kos ku retundamente mi ta nenga di a hasi. Niun momento m'a insitá e pueblo, niun momento m'a instigá e pueblo pa lanta kontra Ministerio Públiko. Mi a ripará ku prensa a akusá mi di a menasá Ministerio Públiko, kos ku tambe mi ta nenga retundamente. Niun momento mi a hasi mi mes kulpabel di a menasá Ministerio Públiko, di a menasá Korte òf di a menasá kualkier agente polisial, inkluyendo e dos agentenan ku a kometé e atrosidat kontra famia Lanoy. Mi a wòrdu yamá, mi a wòrdu pidí pa presentá i mi a tuma nota despues ku mi ta e di tres persona ku a wòrdu detení pa a pone komentario ariba Facebook. Mi no sa kua ta e akusashon di e otro dos personanan. Mi ta haya esaki un lastima masha grandi mes pasobra ku loke ami ta eksperensiá ta ku ta purba di intimidá mi, ta purba di intimidá e pueblo, ta purba di silensiá mi, ta purba di silensiá e pueblo pa un krímen kometí pa dos agente polisial den kual pueblo mester por pone konfiansa. Ku e agente polisialnan aki ta hiba un preparashon riguroso, kaminda ku uso di arma mester ta algo ku ta praktikamente komo ultimum remedium. Bo no ta saka bo arma tira asina sin mas, i si bo saka bo arma tira ainda bo tin ku tira un waarschuwingsschot, Un tiro di advertencia y si ta posibel ainda bo mester por tira ariba un parti di curpa di e persona manera su pia pa evita cu e persona aki di un manera of otro of ta huy of ta agredi bo etc. Den e caso di señor Lanoy tur hende cu a sigui e caso por a tuma nota inclusive huez Ku e filmashonnan a mustra ku no tabata tin niun indikashon pa a kometé violensia ku konsekuensia fatal pa señor Lanoy. No ta mi persona so ta bisa esei, tin abogadonan ku a pone artíkulonan splikando ekstensamente den detayes kiko a tuma lugá i kiko de fakto no mester a pasa.